بسم الله الرحمن الرحيم. 324-нчю гьадис. عن أسماء بنت يزيد رضي الله عنها قالت. Асма айта. قال النبي, Пайхаммар айтды дей, صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بخياركم. Гьали бек арив гьадис бу. Мен сизге хабар бермейимми, сизин арагъызда лап да яхшы адамлар ким бардыр? Яхшыларыгъыз ким бардыр? Базардагъылармы, илму охуйгъанлармы, къарагъыз. Нече зат эсибизге геле. Гьажгъа барып турагъанлармы? Дагъы ким болуп бола яхшы адамлар арасында? Къадилармы? Супилармы? ألا أخبركم بخياركم дей. Адамланы Пайхаммар ойлашма къоя бираз. Хабар бермейимми сизге яхшыларыгъызны гьакъыгъыздан? قالوا بلى, бер деди, я Расулаллагь. قال: الذين إذا رؤوا ذكر الله. Алай адам бар дей, сиз оьзлерин гёрген заманда Аллагьны эсгердиреген адам бар дей. Янгыз гёрмеклигинг сени Аллагьны эсгердире. Гьа, шону гёргендокъ, яра дин ёлда тура, жамаатгъа да бара, намаз, зикру эте. Мен де шолай болайым, шо адамны гёрмеклигинг Аллагьны эсине салды сени. Шону булан кёп болгъан чакъы Аллагьны кёп эсгереген боласан, сюеген боласан. Бир-бир адамлар бар, гёрсенг, только шу дюнья яшавну леззетин эсгересен. Дюнья ягъын къурушуп, бар зат шу дюньяны эсинге сала. А лап яхшы адамлар оьзюню гёргенде Аллагь эсине салынагъан адамлар деген. Аллагь насип этсин. Бу адам болмады. Гёрдюнг, нечик маъна берип къойду. Онда бары да яхшылыкълар геле. Не яхшылыкъ эте туруп гёрюнсе де, валлагь, шу адам халкъны мурадын битдирип турагъан адам. Шо да Аллагьны эсгердинг чи. Шо да Аллагьны эсгере турасан. Шону гёрмеклигинг булан шо адамны яхшылыгъын эсгердинг. Болмаса Аллагьны эсгердирди. Гьали къара. أفلا أخبركم بشراركم. Хабар бермейимми сизге лап да яманларыгъыз ким бардыр деген. Гьали ойлашыгъыз, ким бардыр лап да? Ашап-ичип, яман юрюйгенлер деп ойлашабыз тюгюлмю? قالوا بلى, бер де, я Расулаллагь, деди. قال: المشاؤون بالنميمة. Нече сакъалы бар буса да, беш намазгъа бара буса да, тилчиликни юрютегенлер деди. Гёрдюнгмю? Лап яманларыгъыз. Неге тюгюл эсе, о этеген ибадат оьзюгер. Пасатлыкъ яман зат, Аллагь лап бек сюймейген зат. Яхшы якъгъа бакъгъанда, яхшы нечакъы да шолай экен шу адам. Къара, яхшыланы санавуна гирди чи о. Олай ер кёп бар чы, къарасанг, Аллагьны эсгересен, машаллагь, молла адам, динчи адам деп. Амма бириси тилчилик юрютеген ягъына къарасанг, лап яхшы гёрюнюш де бар эди, лап яман гёрюнюш де бар. Алайса, яхшы затларын бары да яллатагъан ягъы бар экен. Гёрдюнгмю? Динчи болгъанда тилин де сакъламады. المشاؤون بالنميمة. Тилчиликни юрютегенлер деди. المفسدون بين الأحبة. Бир-бирин сюегенлер, сюйсе охугъанлар болсун, сюйсе эр-къатын болсун, къардаш-къызардаш болсун, ата-бала болсун. Шу сюегенлер бар, бир-бирин сюегенлерни бир-биринден юреклерин айырагъанлар деп. Бир-бир адамлар бар, эр-къатынны айырып къана. Айырып шоланы. Бир арив яшаву бар эди, гюллемеклигинден къанны иши бар. Шо затны юрютеген адам, къыйналмайгъан адам, эки эр-къатын айрылагъан заманда, шону айырагъан адам, себеп болагъан адам дагъы да лап яманлар экен. Я сени семьянг яшларынг сен сюймейсен чи айырма. Неге о башгъа адамны айырасан? الباغون البراء العنة дей. Дагъы да ким бар дей? Уьч сыфатын эсгерди. Тилчилик юрюте, сюегенлени айыра, и бир де гюнагьы ёкъ, таза турагъан адамны ёкъ ерден балагьгъа салды, питнеге салды. Тап-таза турагъан охугъан адам эди, тап-таза турагъан эр-къатын эди. Масала, эри тап-таза эди. Къатынына сёз бере туруп, эринг саякъ айлана, эринг къыдыра деп, ёкъ ерден от салдынг ожагъына. Ёкъ ерден, билмей туруп. Къара, таза адамланы къыйын гьалгъа салдынг, анат. Яман положениеге салдынг. Лап яман адамлар шолар. Шу затны гьадисни эшитген сонг адам шу яман затгъа барармы дагъы? Шу тилчилик юрютеген затгъа. Лап яманларыгъыз деди чи. Нечакъы къади болуп, алим болуп алса да, шу затны юрютеген буса, шу адам яман адам. Мисали, таза сувну нас этмеги кёп рагьат. Яхшы болуп гёрюнме рагьат адамгъа. Яман болмагъа 5 секунд. والحمد لله رب العالمين. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.